Ӕгас нӕу цӕут нӕ чысыл хӕлӕрттӕ. Алолимӕ ахъуыды кодтам, абоны мыр снысан кодтам диссаджы аргъау ракӕнын. Алоли, радзур мӕ дӕхӕдӕг. Сабитӕ, алӕмӕт, байрайут! Радзурдзыстӕм цыкурайы фӕрдыджы тыххӕй аргъау. Сымах байхъусут, сабитӕ, ӕмӕ уӕ хистӕрты дӕр бафӕрсут уыцы цыкурайы фӕрдыджы тыххӕй. Бафӕрсут, нӕ хуртӕ, бафӕрсут, фӕлӕ уал байхъусут. Цыкурайы фӕрдыг цардис ӕмӕ уыдис иу идӕдз лӕг. Уымӕн уыдис ӕрмӕстдӕр иунӕг лӕппу. Мӕгуыр нӕ цардысты. Уӕд иу хатт лӕг лӕппуйӕн загъта: Мӕнӕ дын дзӕкъулы дзаг ӕхца, ацу ӕмӕ дзы хӕдзарӕн исты пайда ӕрхӕсс. Лӕппу райста ӕхца ӕмӕ ацыдис. Цӕуынтӕ байдыдта, цӕуынтӕ байдыдта, ӕмӕ дын мӕнӕ иу ран родгӕстӕ иу гӕдыйы мардтой. Лӕппу сӕм бацыдис мӕ сӕ фӕрсы: Ацы гӕдыйӕн цы хъавут? Нӕ физонӕг нӕм фӕдафта ӕмӕ йӕ марӕм. Дзуапп радтой родгӕстӕ. Лӕппу сын дзӕкъулдзаг ӕхца бадардта ӕмӕ сын дзуры: Мӕнӕ уын ӕхца ӕмӕ гӕдыйы ныууадзут. Родгӕстӕ кӕрӕдзимӕ бакастысты, ӕхцайы дзӕкъул райстой ӕмӕ лӕппуйӕн радтой гӕдыйы. Уый дӕр ӕй йӕ хӕдзармӕ рхаста. Уӕд куы федта, лӕппу гӕды йеддӕмӕ хӕдзармӕ ницы рбахаста, уый, уӕд ын дзуры: Уый бӕрц ӕхцайӕ гӕды йеддӕмӕ цы рбахастаис, уый нӕ зыдтай. Кӕд дӕ гӕды хъуыди, уӕд дӕ не знӕсхӕгтӕй райстаин лӕварӕй. Лӕппу дзуапп радта: Мӕнӕ ацы гӕды хъуыди, ӕндӕр ницавӕр. Уӕдӕ фыдногӕй радта ӕхца, мӕ та лӕппу ацыдис. Цӕуы, цӕуы, кӕсы, мӕ цуанонтӕй иу хъӕвдын марынц. Лӕппуйы зӕрдӕ фӕрысти фыртӕригъӕдӕй. Бацыди цуанонтӕм ӕмӕ сӕ фӕрсы, цы уын кодта ацы хъӕвдын, тыхми йын цӕмӕн кӕнут? Цуанонтӕй сӕ иу дзуапп радта: Цы нын кодта? Цуаны пайда нӕ хӕссы. Районы куыст кӕнын дӕр ницы. Ӕз уын ӕхца дӕттын, сымах та мын ацы хъӕвдыны. Цуанӕттӕ сразы сты уӕдӕ цы. Лӕппу та сын радта дзӕкъулы дзаг ӕхца ӕмӕ хъӕвдын ӕрхаста сӕ хӕдзармӕ. Лӕппуйы фыд куы федта уыцы хъӕвдыны. Уӕд йӕ сӕр батылдта мӕ загъта: Ныр та хъӕвдын ӕрбахастай, лӕппу. Нӕхи куыдз дӕр нырма зӕронд куы нӕ у. Ницы дзуапп ын радта лӕппу. Йӕ фыд та ныртӕккӕ хатт дӕр радта ӕхца ӕмӕ та йӕ арвыста. Арӕзтаис лӕппу дӕ цы уыдаид. Федта, фыййӕуттӕ марынц калмы. Ӕз цыма калмы нӕ аирвӕзын кодтаин, афтӕ мӕм кӕсы. Э, ололи мӕ хур, калм дӕр цӕрӕгой у, цӕрынӕн равзӕрди. Ацы аргъауы архайӕг дӕхӕдӕг уыдтӕ, мыййаг? Дарддӕр байхъусӕм, ололи. Радта та дзӕкъулдзаг ӕхца калмы марджытӕн, калмы йӕ роны сӕвӕрдта ӕмӕ афтӕмӕй раздӕхтис йӕ хӕдзармӕ. Фӕндагыл ын калм дзуры, цӕмӕй дын бафидон дӕ хорз, цом мемӕ, ӕмӕ дӕ ӕз мӕ мадӕн бацамонон. Тынг дыл фӕцинтӕ кӕндзӕн, бирӕ лӕвӕрттӕ дын кӕндзӕн, ма-иу сӕ баком. Бацагур-иу цыкурайы фӕрдыг. Лӕппу цӕгдӕр ацыдис. Калмы мадыл фӕцинтӕ кодта. Йӕ размӕ йын сызгъӕринты голлаг ӕрывӕрдта. Лӕппу сӕ нӕ райста. Уӕд ын дӕс голладжы сызгъӕринимӕ ӕрывӕрдтой. Нӕ та сӕм бавнӕлдта. Рахӕссын кодта 100 голладжы сызгъӕринӕй се дзагӕй, уӕддӕр та нӕ фезмӕлдис лӕппуйы бынатӕй. Фӕлӕ сын загъта: Калм цыкурайы фӕрдыг хъахъхъӕнӕг, стӕй йӕ дарӕг у. Мӕ уыцы цыкурайы фӕрдыг йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Цы гӕнӕн ма уыдис, радтой йын цыкурайы фӕрдыг. Уый та ахӕм цыкурайы фӕрдыг уыд, ахӕм, ӕмӕ йын куы загътаис, цы дӕ хъӕуы, уый, уӕд-иу ӕй уайтагъддӕр дӕ разы фестын кодтаид. Лӕппу хӕдзармӕ схаста Сакурайы фӕрдыг. Йӕхицӕн дзы ракуырдта бирӕуӕладзыгон хӕдзар, ӕрхаста чызг мӕ цард йӕхицӕн сабырӕй ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй. Уалынмӕ ӕлдар базыдта Сакурайы фӕрдыджы хъуыддаг. Мӕ сфӕнд кодта, сӕ фӕндыйӕ дӕр Сакурайы фӕрдыг байсын. Ӕрбацыдис сӕм хӕдзармӕ, лӕппу уым нӕ уыди, афтӕмӕй. Усӕн радта зӕлдагхуыз хъуымац, афтӕмӕй фӕрдыг расайдта. Стӕй ӕлдар скуывта фӕрдыгмӕ ӕмӕ лӕппуйы йӕ хӕдзары цур дур фестын кодта. Йӕхӕдӕг байдыдта цӕрын лӕппуйы хӕдзары. Цыкурайы фӕрдыг та нӕ лӕууы, йӕ зӕрдӕмӕ цы ран нӕ цӕуы, уым ӕмӕ алыгъди ӕлдары хӕдзарӕй. Уӕд ӕмӕ Хъӕвдын дӕр сфӕнд кодтой сӕ хицауы фервӕзын кӕнын. Байдыдтой агурын Цыкурайы фӕрдыг. Фӕрсынц кӕлмыты, цъиуты, зулчъыты, фӕлӕ ничи ницы федта. Уӕд гӕдымыстыр цахста ӕмӕ йын загъта: «Мяу! Уыцы фӕрдыгмӕ мӕ къухты куы нӕ бафтауай, уӕд дӕу дӕр ӕмӕ дӕ бинонты дӕр бахӕрдзынӕн. Ссар мын ӕй!» Мыст йе мбӕлтты амбырд кодта ӕмӕ байдыдтой агурын Цыкурайы фӕрдыг. Мыстытӕй йӕ иу ссардта ӕмӕ йӕ ӕрбадавта гӕдымӕ. Гӕды йӕ райста ӕмӕ йӕ аскъӕфта хӕдзары цурмӕ. Лӕппу цы дур фестади, ууыл ӕй ахафта. Лӕппу цы уыди, уымӕй авд хатты хуыздӕр фестади. Тынг фӕбузныг ис йӕ чысыл хӕлӕрттӕй. Уӕд бавдӕлди лӕппу, фӕрдыг райста ӕмӕ загъта: «Цӕй уӕдӕ, Цыдӕриддӕр ӕлдармӕ фӕллой ис, уыдон иууылдӕр мӕнмӕ куыд ӕрбацӕуой. Ӕмӕ цӕг, ӕлдары фӕллой иууылдӕр лӕппумӕ ӕрбаздӕхтысты. Ӕлдар йӕ фӕллойы фӕстӕ ӕрбацӕйцыд, лӕппу йӕ ӕрцахста, бӕхы къӕдзилыл ӕй бабаста ӕмӕ дӕ балгъитӕг дӕр афтӕ. Бӕхӕй лыстӕг ныммур кодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕрайгӕ цардысты бинонтӕ, сӕ курӕй фӕрдыг дӕр сӕ хӕдзары, афтӕмӕй. Цӕст хӕлӕг у фӕзӕгъынц, фӕлӕ хӕлӕгӕй исты пайда куы уаид, и, ололи. Цы пайда ис хӕлӕгӕй? Хӕлӕг адӕймаджы фӕдынд кӕны. Цы ис, уымӕй бузныг у. Е афтӕтӕ. Уӕлдай уӕздӕр ницуал бафтаудзынӕн. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Хӕрзбон!